nanê ser o, dingi dingo, dingi dingo, roweno nanê ser o, dingi dingo, dingi dingo, verg bero tuşki bero, dingi dingo, dingi dingo, meymano sifrê ser o, dingi dingo, dingi dingo, kerga bulxirî ser o, dingi dingo. Temaşevan ma delalê ma êro Çewlîg de qezayê Aznapêrtî de. Ma hamey Aznapêrt, herêmê Karerî de ma go şin bibi meymanê yo dewêk. Ma wexta hamey ray de, ma eno çî dî heme ca ware esto etîya, cey waran û zozanan o ma vacin, bi koyanê xo zêde zêde Çewlîg weş o. Û eno het ra zî, xwura etîya, ma vacî her het ra eka amin esto. Hetê Çewlîg de teze wisar dest pê kerdo. Heme ca hêşînayî xo nîşan dano. Ware de şarê etî hamey waran bi malê xo, bi heywananê xo, dawarê xo ma vacî qayte kenê. Ma go eyro bibi meymanê yo dewê ka kerem kerî ma şî ma banin ma go dew de çi bivînin, çi esto çi çin o. Dingi dingo, dingi dingo, dingi dingo. Ding dingo banê ser o, dingi dingo, dingi dingo, şamya adirî ser o, dingi dingo, dingi dingo, veyva ma do. Temaşevan ma delalî, geyrayîşê ma bername ware, ma îro hamey Çewlîg, ma Çewlîg de, ma hamey deştêk ro, etîya ware esto, ma wexta ray ro vêrtî, ma dadîya xo dî etîya, ma waşt ma aye bişinasin û dê aye ra karê aye bigêr etîya se kena, deşte de rocê aye, ware de rocê aye senî derbas beno, ma aye ra bigêri. Merheba to rê. Merheba. Seyîn a, baş a? Allah to ra razî bo, baş a, ti ha se kena? Sağ ol bê, baş a, rind o, weş o. Namê to çi yo? Namê mi Elîf a. Elîf. Dayê Elîfe, ti ha se kena etîya, ti amîya ware? Ez ama ware, ez bizan doşena, ez pendîr kena ci, gulî çîçegî zaf ê. Dormê mi pirê gêncan ê, hîrê kênî Diyarbekir ra amê, camêrdî amê. Televîzyon qurmîş kerdo, Allah razî bo, Allah emrê şima derg kero. Baş kerdo, ba ti nêşîya cayêko bîn, raynî cey to, warê to wo yanî. Warê min o, pîknîkî yenê, pocenê, qanat pocenê. Ma qanatan wenîme, kêfê ma gumra o. Qicê ma yenê, ma îta dawul zurna danê piro. Wele kêf kêf. Govende kenê? Ma, ma govende kenê. Heş êno, ma heşî fetelnenê. Ma vacî dendî vacî çi? Heş yenê, estê? Estê, estê. Wele. Dî? Mi dî hat vira di kutî xista. Wele. Ay, şima nêtersenê? Tirkî, nê. Ema xo rê çadire de vinetê, ma ware de nîşenê ro. Êmegê xo pocenîme. Ma xo rê alvêr kenîme. Heywanê to çi esto ta? Aha, bizî hay. Bizî estê. E, bizî estê, bizî. Çend hebê? Hanî ke de bimare de, çend? Çi zana, ti qaytê îne kena, ti zana. Tabi bizek mizeka 100 tene esto. E, 100 tene. He. Ti çi virazena? Peynîr tenê virazena? Ez pendî teze kena ci. He. Ez vana bizekê ma xurtî ma xo rê biroşime. He. Cayê ma çin o, cangê ma çin o, ma xo rê ver xo bikeme hetê de. Ma payîzî şonî Bîngol. Ma zimistanî, ma amnan ên mîta, zimistanî ma şonî Bîngol. Ama er xo rê nêkenî ma se. To rê ware weş o? Weş o. Di kuçikê mi firêqetê, çoy çin yo. Kuçikê mi rehet ê, dudî çin yo, qudî çin yo. Zur çin yo, fesadîye çin ya, Quranî Kerîm. Ez xo rê îta ra henî rind o, henî kibar o, ende beno. Enê dor verê tu koy estê, nameyê koyan çi yo? Ha, warê deşte. Kalmem, warê Seyîdî, Şîxeles, Kur, Merxike. Ziyara dîka. Dor verê to yê heme ziyarê û seyîdê. Pêro ziyarê, pêro ziyaretê, pêro çî. Ziyaretî dormê ma der ê. Ma ziyaretî ma şeveknenê. Bi şan wile ma nêtersenîme. Çîk çin o lez de domanî bêre ruşnena de. Ti rocê to etîya seyîn derbas bena, sade ti kar vînena? Ano ti kar. Ez xo rê kar vênena, ez êna tever nîşena ro, xo dana güneşe vana sîya bîne. Sîyabûn weş o xo ra, ne? Ba ez zî ke sîya wa. E, ez a ti sîsa wile. E, ez zî sîya wa. Nê. Wile ti enda sîsa enda bena. Nê, nê. Ti sîsa, ez sîya mandî, ez pîr a, ti eynî ti gênc a. Nê, nê, ti ke ama gênc a, ti ciwan a. Ti çend serrî ya? Ez? 60 değil, 74 yaşındayım. 74. He, 74 serrî ya. Ba ti genc ê hema. 74 serrî. Qorê mi dezenê, wele qorê mi nêdeze, şima hîr mi kêna, anya yo bêçika xo dana bena. Wey wey. Ê Homa şîfê xeyrî bireso. Allah to ra razî bo, Allah miradê to bikero. Allah roza sipîye to do. Amîn. Allah şima nê meslekê rindekî ra nêvisno. Amîn. Ma pêrna. Ti etîya cîran mîranê to estê? Cîranî yenê? Cîranê mi çin ê, di hewan sexlê xo ard îta, îta kunê ra, şo vana sexlê xo gên şonê. Şonê. Ti tenê manena? E. Domanî estê, yenê? Doman en lac o. O meştê şi kêna mi êna, veyva mi êna, tornê min êno. Ênê şan de şonê. Îta nêvindenê. Ti tenê manena? Ez tena manena. Ez kalê xo manenê. Baş o. Şima, cayê şima weş o? Cayê ma hende weş o, endî honday beno. Ti weko bîn çîk vana? Çîk de nêvana. Ka silama birêşawe, êk to sey bikerê, êk to temaşe kerê. Silamê mi pêrîne ra esto, silamê mi Diyarbekir ra esto, silamê mi şima ra esto, şima qedasiz amê, belasiz şorê. Allah tevlî îşê şima bo, gurê şima rast biyaro, şima ax wax nêkerê, rastê yo şit helalî bîne. Amîn. Sağ ol. Ti, to ma rê kelamêk bivatê zahmet. Ez kelaman nêzanena. Hîç, hîç vace. Nê, wele mi vîra xo ra kerdo. Hadi, hadi, tay, ma tê de. Ez nêzanena. Hadi ma tê de. Ez nêzanena, mi bizantê to nêvatê jî mi vatêne. Ez nêzan, mi vîra xo ra kerdo, endî aqil çin o. Ede çiqa hame vîrê to? Ê, qa dat vîra mi de çin a, nika ki ti şeyna vîra min a. Ta ez biyarî vîrê to, hîç vacî. De ti vace, jî dima to vacîya. Dayê, dayê. Dayê, feqîr dayê, felek qemîşê to bîye, qemîşê canê to bîye, dayê, ez nêzanena. Tamam, spas kena. Benê rezîl kenê şima de. Nê, nê. Temaşevan, ma dadîya xo dir qisey kerd, a vana ku min dewe ra vetê, vana dewicîyan îne vato to baraqa gurota dîye, ti go dewe ra vecî, vana ez xo rê hamîya etîya warê xo, cayê xo. Etîya min, etîya cay mi rind o, ez tenê wa û ma waşt ma kelamêk aye ra bigêrin, va nîyame vîrê min, tay tay ma rê hîçî va, reynî ma spas kenê aye rê. Adi xatirê to weş û war be. Adi sax be çima. Genim, genim gêla. Hur genim o, hur genim o, genim, genim gêla. Tey ne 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 ne. Nînî nînî serdare nînî nînî nae. Nînî nînî nae. Gunde dare nînî nae. Nînî mi nînî mi nînî nae. Wax wax. Wax wax. Wax wax. Law, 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 law. Wax wax. Wax wax. Wax wax. Law, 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 law. Bira merhaba. Merhaba, şima xêr amê. Sağ ol, çiman sera. Namê to çi yo, ma to bişnas? Namê mi Yusuf o. Bira Yusuf, ta se kenê etîya, rojê to senî vêrena, ma rê behsê bike. Ez Bîngol de xeyetîna, maa mi, pîyê min, lacê birayê min naca der ê, qaytê malî kenê. Ez ewro ama qaytê malî kerd, mi va se kenê, naca de durumê xo senên ê. Jû îsteyê xo esto, çi lazim o, çin o, saba dî ama. Malê man o ke maa mi naca vindenê, ware de tenya rê. Ware de cayê ma çin o. Mecbur ma ameyme naca, naca honik o, rindek o, awa maa mi tenya vindenê, dewicî têde dewe de vindenê, naca honik o, saba malî ci rind o, saba dînan ci rehet o, awa zaf a, awa serdine zaf a. Jobîn şima ware benê cayêko bîn ya tenê etîya? Ma zimistanî put kenîme, maa mi pîyê min ênê Bîngol têde. Bî usar mecbur onca ênê naca, Bîngol beno germ ya. Bîngol beno germ. Saba germî cênê cayê honik nêweşê zaten. Hawa naca ci ra rindên o. İşte öyle yani. Yanî eno ware hem seba ma vacin malbatê hem seba malê zaf weş o. Tabî, tabî, naca rehet o, cayê xo duz o, zê şehîr o, araba roc 50 araba êno vêreno ra, rehet o, awa serdin a, honik a. Sıkıntı nêmanena. Tew sıkıntı çin o yanî. Ez jî Bîngol de xeyetîna, îznê mi kî bî ez êna naca, hefte de dîrî dolim êna qaytê ma pîyê xo kena. No ci lacê birayê min o, amo verê malê ma, qaytê malê ma keno, Heq ci ra razî bo. Heşte öyle yani, ma se keme yani. Nika çend tenî mal şima estê? Tevle bizêk mizêkan serê sede esto yani. Se esto. Ya, tede biz o dîrî tenî mîyê. Ya, yani orta de yani Hîrê çar tenî mîyê, ê bînî ci bizê, bizê ke îşte bermako ma eşto ver lênê. Di tonîka ci ma eşto ver bermako yanî. Ora ma xo lênê. Şima mast û çî roşenê, peynîr ma vajî virazenê roşenê ya? Ya ma peynîr nêroşenîme, birayê mi falan zaf ê. Ma mi înan top keno, ruşneno înan îşte. Qatix matix ruşneno înan. Dano cîranan, jûyê ke ame dano înan îşte. Semedê kîye tenê? Yanî evik nêkenîme, yanî qatix matix nêroşenîme yanî. Biranê mi de nêbo ma roşenîme yanî. Yanî mal zaf o yanî. Biray nêverdenê? Biray nêverdenê, biray zaf ê. Mecbur ma û pî yo, î ci ewlad ê, mecbur danê ci. Henî yo yanî. Ti weko bîn rojê to senî derbas beno, ti ya se kenê, ma vajî dewe de, ca û ware de, yanî to rê yeno çi mane? Ya ez zaten Bîngol de xeyetîna. Rojê îznê mi bibo, ez mecbur êna dewe. Çunkî nî naca de yaşlî yê, tenîya rê, se kenê, nêweş ê, îsteyê xo esto çin o, nonê xo esto çin o. Ez mecbur êna dewe. Ez nika ama naca mesela ebe de bîn dime şona Bîngol, şona îş, meşte îzin nîya rê de bîn êna dewe. Meşte êna hatan şan naca ra dendî. Hatan şan naca ra şan de jî teknena şona Bîngol rê de bîn. Çunkî keyê min oca de domanî estê, kes çin o, pit qic o. Mecbur ma. He, yanî şima Heq şima ra ci razî bone. Henî yo yanî. De baş, tamam. Wek bîn çik vanê? Yo, ma zaf teşekkür kenîme şima ra. Sağ ol be. Naca de her kes ma selamê xo vanîme. Cayê ma rindek o, delal o. Heme kes bêro. He, her kes bêro naca. Qayt ke cayê ma honik o, rind o. Bînîya de der pocîne wile. Ma meymana wazenê vace. Wela ma meymana wazenîme yanî. Ma jû bêro timî ci kuarê ma ya kerdo yanî. Serê serê ma ame, ser çimanê ma ame yanî. Çimî weş be, Heq razî bo, xatirê şima. Ma ci teşekkür. Ma mîyan dewe de geyrenê, ma raynî cayêk ro vertî mîyanê dewe de, ma yo birayê xo dî etîya vaş çîneno. Ma waşt ma yê bişinasin, ka ê ra bigêrî kar gurevê yê seyîn vêreno. Merheba to rê. Merheba, merheba, şima xêr amê. Sağ ol, çiman sera. Sağ ol. Namê to çi, ma to bişinasin? Kazım, Kazım Ürser. Ez İstanbul de, İstanbul Belediyesi xo tîya, emeklî bîya, ez ama dewa xo. Nika de ewro vaş çînenen. No wextê vaş yo. Nika wextê vaş yo ena dewe de? Vaşan çînenîme. İşte ewk ez vaşa xo top ken, kimi rot rot nêrot, çi maneno. Sorunê ma, Deqîq. Ti vaş bi çi çînenê, bi kamco? Ma be çirpana çînenîme, ebe biçerî çînenî, ebe vaştûre çînenîme, vaştûre ci esta. Ena vaştûrî ya? Na vaştûre, na vaştûre. Destan ano. He, ebe vaştûre çînenîme. Enê patîlan senî virazenê? Tapol, tapol. Ma lufuk vanîme, tapol vanîme, tapol vanê. Tadî eşka, het eşka zî ebe biçer çînenê eşka. Yanî ê ku bi destî nêşkey bi biçere çînenê? Î bi biçere çînenê tabî. Ê kî vaşê dînan zaf î, bi biçere çînenê. Wek bi nîta dewe de genellikle yazlıkçı yenê. Yazlıkta kîyanê xo de vindenê, payîzî şonê. Nîta sorunê dewe estê. Rayê ma xirab ê. Çevrê ma bozuk o, yanî altyapı çin o. Zimistanî çetin o etîya? Zimistanî di-hîrê kê maneno, çetin o tabî, rayê xo qapalî falan, sıkıntı yaşamış bîyen nî. Sıkıntı yaşamış bîyen ama verê ra daha rindêr o. Verê tewr araba ci nîyamêne, nika ancîna heftede di, heftede di defê zimistanî êna. Ama rayê ma berbat ê. Rayê ma berbat ê, sorunê ma estê, altyapıyê ma çin o, çevrê ma zaf, ya, vatandaş duyarsız o, ewk nêkeno, qorumîş nêkeno. Tabî ilgilen muxtarê ma estê herhalde yetersiz manenê, ewk nêkenê yanî, ewkê xo nêşono, şonê muhakkak muracat kenê ama başarılı. Însanî kêm manenê. Kêm manenê yanî. Herhalde hepî ci siyaset est, ez henî vana, yanî no bölge belli o zaten, namê nî bölge ewk o. Na bölge hepî xizmet ra marum mando, wako bîn ci ta çin o yanî, eşya selametî. Yanî wexta ku ma vacî dewlete ser o, hetê dewlete çî yardim çî biwazê anenê hetê siyasetî ra, dewe eger gorê îne nêbo çî nêkenê. Ver derece esto yanî, nika gerçekan qeşî keme, siyaset o tabî ya. Yanî mordemî to güçlü benê ewk de, merkez de muhakkak xizmetê nûnta yanî. Rayên te mesela stabilize nêkerdê, çuxurê, ewkê, erebî merebî zof şonê ênê. Ondan sonra altyapı nêvirazîyo. Özellikle o altyapı zaf sorun o. Nî derê ma temîz nîyê, çöp erzenê ci, doğa çöp o. Na doğa mudirê dolmî dilekçî dayî, başarılı nêbîya. Yanî semedê paqijî? He? Semedê paqijî yanî. Evet. Seba paqijîye falan. Mi dirî dolum dilekçe de, yanî seba altyapıcı mi da, seba çevreci mi da, seba ormanıcı mi da. Yanî ma nîta yaşamış beme. No çiqa rindek bo nîta, çiqa düzgün bo nîta, çiqa yeşil bo, ma rê ci rind o. Ama yanî çin o. Yanî ti vanê gere ma wayîr vecî, ma qirêj nêkerin. Ma wayîr vecîme ki ewk bone. Nika mi nîta nêçînte, nîta nêbîne, şima nîyamêne zerre nêbîne. Düzgün o, qet nika de hen nêbî, nika baş bî. Ti peynî de çî vanê, vace. Yanî peynî de çî, na dew dewa ma. Ez şiya 30 serre Îstanbul de menda, ez defên ama dewa xo. Ez ama dewa xo, qedê mi şênê min, bêşê mi şênê xo kerdî, ez yerleşmişê nîta bîya, heta no aralık falan nîta ra. Dime ra şona Bîngol, deşt mi hayvanê mi çin o, ewkî mi. Ez tene bostanê mi esto, ufak tefek de dar berê mi esto. Ez tene qaytê înan kena. Hem meşguliyetî ya, hem sağlık bakımında çok zaf önemli o. Çünkü ez wexto ki tal gerena, psikolojik sorunê mi estê, ez rahatsız bena. Yanî zaf huzursuz bena. Ama nîta qatê ew zorunlu nîya. Kenê xo vîra. He, zorunlu nîya ama ebe vaşture vaş çînena. Kes nîta nêçîno, kes vaşture nika na de nêçîno. Ez vaşture çînena. Dormî deran temîz kena, meşte bir çöpan top kena, veşnena, ondan sonra yanî gayet huzurlu. Nîta xo zaf huzurlu vînena. Bîngol ci aw bone. Batıcı, doğucu, güneyci, yanî pêro vatandaş, pêro ê ma, ê ma nîta de no memleket ê ma o. Ma gerekir hücum vecîme. Yanî siyasi olayı, ez qarşî nêkî tabi, o siyasi olaylar, o farklı. O farklı hiç. Eski siyasetê bî, tabi kes hiç kaybîya, nika siyasetê nîya. Ez işçi bîya, nika ama nîta köylü ya, reşbertîye kena. Yanî vakıfında ew çin. Ma spas kenê, sax bê, weş û war bê. Şiş weş û war bê, şima şi xêr amê. Semedê no emegê to ke ma spas kenê. Ez teşekkür kena, sağ olun, sağ olun. Baş banê xo ra xatirê şima. Eyvallah, çiman ser, oxir bana, sağ ol. Sağ ol. Qeqibo, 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 zeranco kewe, qeqibo, qeqibo, zeranco kewe, qeqibo, qeqibo, zeranco kewe, ez o şune diyare dewe, to kerdo hewe. Merheba to rê. Merheba, merheba. Şima xêr amê, sar û çiman ser amê. Sağ ol, çim weş bê. Namê to çi ma to? Namê min Riza Gencîk o. Riza Gencîk. Ez îta de 52 serrî ya. Maşallah. 52 serr ez îta de yaşamış bena. Qet to sat bîn va bay yena. Bay yena. Dewa ma, ma zaf muracat kerdo. Ma muracat kerdo ki altyapî ma çin o. Îta de quyî, affedersin, tuvaleta îta şono na dere. Nîta de wexto ki millet êno şono, yabancı êno şono, van ki na dewe de bay yena ma. Dewlete de ma zaf araştirmî, yanî ma zaf dilekçî dayî, ma se kerd ki çare ma nî, çare ma rê nêdayî. Ma îta de hayvancılıkla uğraşmış benîme. Pes keyme weyî. Yanî ez no çî pers kerî, şima semedê nê qirêjbûn, hanî ma vajê qirêjî xweza şima aciz bîyê zêde ra. Ti van ma şî dewlete het, ma vato hanî wa alîkarî bidê, îney ke nêkerdî. Nêkerdo. Yanî ma dilekçî dî, ma tevla muxtar ma şî, ma se kerd, ma çîk nêkerd. Yanî altyapı ma wazenîme çin yo, o po ra tabî ki baya yena. Ene, no biçer makinesi yo. Dewe de cêr de şîna ma tira ci ra vanîme. Ma uca ra ardo, pê va çînena. Ma zimistanî nî danîme pesê xo. Zimistanî ma hewt aşm îta de ma vare deyme. Îta ma vare deyme. Tabî zaman zaman zaf dolme na koyê ma qapan beno. Ma hêl Adaklı Gêxî de yenîme. Yenîme îta. Semedê vewre, vewre zaf est. Vare zaf a. Vare îta zaf vareno. Ti pers ke vajî. Ti wexta şima enê vaşî ano birnenê, badê ra senî top kenê? Ma nî dormixê anîme na vay top kenîme. Dima dormixê ke hebî bî hişk na vay ma lufî kenîme. Dima lufî kî ra kî bî hişk ma na vay resenê xo fîme ra. Ma ancen benîme keme lode, zimistanî danîme. Çiqa roj de beno wişk? No îşte tîje bimone, serê 10 roj de beno hişk. Yanî heta hamnanî ano teber ew? Nê, nê, 10 roj tepya ma ancenîme. Ma ben kemî lode, zimistan ben dan malî. Mal zî zaten ma ken wey pere nêkeno yanî. Çin yo, he? He, çî qezenc xo çin o, xêr çin o. Çi mal to çi esto? Mal min mîyê bizî. Mîyê bizî. He, mîyê bizî. Memleketê şima dîyo. Memleket zaf weş o. Zaf me weş o ama dewlete zaf dolmê, yanî çare ma dewlete nîvneyme. A mesela altyapî ma çin o, baya dana. Qalezûnê ma. No awayî şima dewe terk nêkerde. Şima dewe ca nêverdo, nêşîye. Ma dewe ca nêverdo. Yanî ma çiqa kî zametî antî ancî ma dewa xo terk nêkerde. Xora ti wayîr vecî ano çî daha baş o. Doman mesela ma Bîngol de wanenê. Îta mektebê ma çin o. Ver îta sağlık ocağı bî, îta mekteb bî. A mektebê ma cî wêran o, sağlık ocağı ma cî xirabe. Çî nêmendo, he? Çî nêmendo. Xirabe bîyo, her pêro bîyo xirabe şîyo. Dewlete pek sahîb nêvecîna yanî, nêzana. No wext de wek bîn kar esto, tenê eka vaş çînayîş o? Çî, zobîn çî çin o. He, mal de alîna, vaş çînena, mal de alîna. Şima şinê ware yanî? Ma şin ware, ma emser nêşîme. Warê ma warê deşte o. Warê deşte. Nika emser zu kê teyne şîyo warê deşte. Çi şima emser nêşî? Layî emser ma nêşîme, şanî bizêbanî çin mi diye ma nêşî, ma nêşke şime. Ha, şima wexta şinê şiwanan gênê? He, ma şane gênme. Nika nîta de ma ancî şane guret. Wina dime ra ma guret. Vaş ame ver ma nêşîme, o cîranê ma teyne şî ware. A, wulay a. Baş o, sax bî. Wek bîn çîk vanê? Weş war bêne. Şima xêr amê, sarî çiman ser amê. Sax bî, çim weş bî, xatirê to baş banê xo ra. Oxir bo, Allah razî bo, sağ ol. Qeqibo, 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 zeranco kewe, qeqibo, qeqibo, zeranco kewe, qeqibo, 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 zeranco kewe, qeqibo, qeqibo, zeranco kewe. Qeqibo, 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 zeranco kewe, qeqibo, qeqibo, zeranco kewe. Meke lala ho meke, ma ser o çengel meke, xortunê ma qir meke. Temaşevan ma delalî, geyrayîşê ma mîyan dewe domeno, nika ma hamey reynî ray de ma yo dadîya xo dî, ma waşt ma bişnasin de serra şina kotî ra hamîya. Merheba to rê. Merheba to rê jî. Senîna, baş a? Wela, ti senîna? Sax bî, baş a, rind o. Namê to çi yo? Namê mi Aysel. Aysel, da Aysel, ta ça ra yena? Ez ha kîye ra yena, şena xan, şona gome. Şina gome, şina bêrîye? Şona bêrîye. Çi esto, malê to çi esto? Malê mi? Çar hebî estî. Çar. Çar. Bizî? Bizî. Bes o, he? Bes to rê. Bes o tabî, ma se kena? Çar hebî zêde, zêde ne? Çînê, ju ez û mêrik min o. He, şima rê bes o. Ma rê bes o. Ti se kena, ti mast, şit, çi virazena? Mast xo girênena, amên erzena ci, amên ker ma xo rê wên. Ma xo rê bostan ramên. He, peynîr çî virazena? Peynîr jî virazena. Xo rê kê rê dare wena? Tabî, tabî ya, şitê çer bizin çi bone? Ma ra nêvejeno. Ma xo rê wenîme. He. Ma gome dûrî yo? Dûrî yo, dûrî yo. Çî rê şima etya? Ma arazîyê ma dûrî yo ha. He. Ma ha dew de, arazîyê ma dûrî yo. Ti tena şina? Ez tenya şina. Wele, hevalê mi est, î şîyê. Ê şî, ti tenê menda? Tenya menda, ez ma to qefelna. Ez vana xo biresnî Yunan. Wela ma to qefelna, ma to bara nêdana. Sax bî. Ê weko bîn ti se kena? Roj to senî derbas beno? Roj se kena? Ma xo rê şona ez bostan kax kena. In vaş tira vejîno. Ez î vaş oncena we. Kulbe kena. Ondan sonra maydanoz bî derg ana çînena we. Nane bî derg çînena we. Kena wişk. Ana. Wişk kena. Pardon. Ne çîne ben, ta nêbeno. Öyle. To bostan çi newro? Bostan mi her çî noro. Maydanoz, roka, marol, fasulye, beyaz fasulye, yeşil fasulye, qabax, salatalık, kute. Heme çî esto? Her çî. Her çî esto. Her çî esto. Domates, biber, patlıcan. Cayê şima weş o, ti amnanî zimistanî etya wa? Ez zimistan îta nîya. Şina ça zimistan? Ez zimistan şin Bîngol. Kem ha Bîngol. Çolig, e? E, wellahî. Kî ewco? Mêrik mi emeklî yo. Ma xo ramnanî îta bostan ramên. Î hîrê çar bizanê xo jî ma gîr, ma van ma nê çar ker do ma nêwazime. Tabî, bize yeterli yani, mar bes. Yo wexta dewe de bo, bê mal nêbeno. Bê mal nêbeno. Kesinlikle nêbeno. Îlla ki ti xo rê de yo mange bo, isterse yo biz bo. Ti xo rê ana doşena, wena. Ti wexta şina Çewlîg û ti yena etya dewe, to rê ferqî çi esto tede? Zaf ferq esto. Çi esto? Ma tu qaytê mesela, ferq henî esto, ma uca ortê çar duwaran de ma vindên. Cîrantîya honde zê verî nêmenda. Ondan sonra îtya ma vazdin, in kîyî vazdan, î kîyî ma xo rê nîşenê ro, çay şimên, ver bêrde çay şimên, tewere şimên, a uca şimên. He, rehet a. Dew rehet a. Şeher henî nîyo. Ti tim, ti gere xebere bidê a cîran, ti şur ma, ma ewro yin kê şima. Ti gerekmiş kena. Randevu ti gêna. Evet. Ama dew henî nîya, dew rehet a. Ma dew rê zaf hes kên. Evet. Baş o, dew şima ke zaf weş a. Dew ma zaf weş a. Dorûverê şima koyê, hêşînayî esta tede? Yeşillige zaf a, ama ana koy ver ma de nîbî, daha hol bî. Çîrî koy weş ê? Nê, nê koy weş ê. Binê axçixîye bi daha weş ê. Ha, vernî şima neyseno, he? Yoquş a, tu yo Quran, yo qerpuz ti nêbena na cuer. Ti nêşkena. Nêşkena, qefelîna, nefes mi birîno. Kaş a, he. Şor yaxeyî bigîre, o to şima de qesî kena. Tamam, tamam dayê, ma to zêde nêgêrin. Tamam, wek bîn çik vana? Çik nîvena, weşîyê şima vana. Sağ bê, weş war bê. Şima weş warî bê, Allah şima ra razî bi. Sağ bê, Homa razî bo. Xatirê to baş ba xo ra. To jî xatirê to jî. Sağ bê. Zazakî va. Hacî, hoş, şima xêr amê. Sağ ol, çima sera. Ma to bişinasin verî, namê to çi? Namê mi Selçuk, soyadê ma Sevîn o. Ma Seyîdî Sadet evladî Resulî me. Şima xêr amê, çiman ser amê. Sağ ol, çima. Başta şima Ahmet Retonî ta amê, sarû çimanê ma ser amê. Sağ ol, çima. Cenab-ı Hak Hazretleri xizmeta şima toplumsal, toplumî rê, araştırmayê toplumî rê, dewa rê, feqîra rê, televîzyon ve tew dawa nêdîyo, nê toplumî şima nê can ancenê benî toplumî rê yaymış kenê, Cenab-ı Hak xizmeta şima ulu duan de qebul kerune. Sağ ol, ma spas kenê, ma pêrine. He, namê mi Keremetî pîyê mi de yeno. Tabî pî û kalikanê ma pêro keremet sahîbî yê, ancak ê xo rê şî roja xo derbaz kerde, ewro roja ma wa. Gereke ma na toplum de ayna olarak ilim ve irfan, ahlakê xo rê gereke kêrî beytî rê layîq bîme. Evet, yani raye ayrı raye çin a. Aslında Alevi diye jü din çin o, Sunni diye jü din çin o. Jü İslam dini esto. O İslam dini cî kalikê mi Hazreti Muhammed Mustafayî rê Lewh-u Mahfuz ra, ci rê wexto ke pêxamberî ama, haca Quran amo, o kitab hetan rojê ewroy dima pêxamberî ra, kalikê ma Îmam Alî rê Heqî tarafından vahiy olarak îmamlixî ama. Veda hutbesî de cî Hazreti Peyxamberî İslam alemi top kerda Uhud Savaşı'ndan sonra. Ondan sonra haca îmamtîya Îmam Alî teblîğ İslam alemîye kerda. Dima Îmam Alî ra tabî bütün 12 îmam, o dima 12 îmama ra cî seyîdî pîr olarak, toplumî de önder olarak hetan rojê ewro dewam kerdê. Şima nika Karêr bölgesi der ê. Karêr bölgesi namê xo nê şehîdê diyarî rê gêno. Karêr şehîd o. Karêr Baba şehîdî. Karêr Baba. He, yani sekiz, heşt tenî Alevi dew estê. Na bölge Karerî de? Karer bölgesi ya. Namê dewa ma jî Darebî ya. Namo kan Darebî ya, namo teze Sütlüce wa. Na bölge de tabî verê Zeynel Axayî herhalde yerleşim bîyo. Tabî kaynaxan de yazılı olarak kaynak çin yo. O konuda ma zaf, gorê vatena tabî rivayet olarak dima ra wexto ke Zeynel Axayî no memleket şên kerdo, nîta seyîd çinî bîyê. Şîyo hortê Qereqoçan û ewikî de, Mazgirt, Dêrsim, şey, Tuncelî ma, Dêrsim Mazgirtî de Bağın Kalesi de Selçuklu İmparatorluğu son hükümdarî Alaaddin Keykubat döneminde Haca Ulu Mansur Hacı Kureyşî wexto ke Bağın Kalesi de keramet göstermiş kerda, secera xo tasdîq kerda. Hacı a bölge de Moxnî, Moxundî diye ju dewe esta. Haca Mubarekî unca keramet göstermiş kerdo. Zeynel Axa jî îta ra mordemî ruşnê, hîrê tenî seyîdî ard, biray ardî. Domanê Seyîd Ahmedî ardî îta. Nîta şuna nê înşaatî de ci rê ban viraşto. Zamanê bî mendo Allah tarafından di ewlîyay amê. Birayo bîn jî, birayê nîyo ortên jî Seyîd Alî jî na muxtarê ma Ermîş Bey, Kalan aşîretî vanê. Înan Seyîd Alî berdo haca. Seyîd Alî haca hîrê serrî mendo. Haca mordem amo kişte, merî bî amo îta teyka. Dime ra Kereşan aşîretî berdo Saxen, Heqî ewlîya îcdad înan, birayê dîyo qicî berdo Varto. Cana Seran, Cana Seran, Seyîd Hesen berdo haca. Îşte 400 serre yakın, 300 serrî küsur ez na derge de altıncı baba wa. Ben şeş, ez şeşinci baba. Nîta derge o, nîta ilim irfan yuvası yo. Nîta wexto ki toplum êno ma duayî kenîme, cem civat her şey genelde wextê mi de her şewe mumkun yo, mutlaka cem beno. Cem, zikir, îbadet. He, cem, zikir, îbadet beno. Muman fînme ta, îbadet ve zikir kenîme. Nika sunnî mîyanê şima de çin yê, ne? Estê, dormê nê teyke pêro sunnî yê. Tabî ayrım çin o, kesinlikle çin o. Temaşewan ma delalî, geyrayîşê ma mîyan de domeno, nika raynî ma verê kêk ro vertî û yo dadîya ma etîya wa, verê kê cîne zaf weş o, baxçe û etîya nişta ro. Ma waşt ma aye bişinasin û di kar û gurevê îne senî vereno ma aye ra bigêrin. Merheba to rê. Merheba. Şima xêr amê. Rind e, Heq razî bo. Şima senî? Sağ ol, baş ê. Namê to çi dayma to? Namê mi Mexbula. Mexbula. Dayê Mexbula, ti se kena etîya? Na dewe de kam esto? Şima, rojê şima senî vêrena? Ma rê behsê dewe bike. Wile ma ser ra vêrime de. Îş o, kar o, ma şonîme bêrîye, înîme non pocenîme, tenyayîme, qicî şeher der ê, ma nîtayîme, çîle zaf o, îlam cî zimistanî. Zimistanî raye nênê dewa ma. Ra dirbî qapanê, qicî Bîngol de wanenê, min û axayê ma tenya îtayîme. O carmêd ma şono gome qaytê mal keno, ey îşte ku tenya binê banî der a. Ceyranî çinî, xeyere qican ra nêgênîme, yanî zor vêreno ra. Zimistanî zaf ro ewk vêreno ra. Zor vêreno. Vore est. Vore zaf a, rew dirbî qapan benê, gegene esto 10, 15 roj ra qapan benê. Tewr ma xeyere kesî ra nêgênîme. Hetê koy qapan ben, ma na hetê Gêxî ra êna zimistanî, ênîme şonîme. Qicê mi Bîngol de wanenê, ez îta ra zimistanî nî rew dirban der a êna hetê Rizayî, Riza hevalê min o. Carmêdî kî yo. Ez ên o tenya manîno. Yanî çîle zaf o. Çîlê na melmeketî zaf o. Tenya rê bilîya malîme, vaşîme. Yanî bi ena çîle şima reyn dewe ca nêverdo, şima dewe ra nêşîye. Yanî Çolig de kî esto, etya şima reyn yenê dewe. Heya wile ma mucadele hênî danîme, şonîme qaytê qican cî kenîme, ênîme cî terkê welatî nêkenîme. Nika sebebê gelirê welatî başqa o. Heya, îşî çinî, karî çinî, ma şime îca bê îş û bê kar û mecbur sa zaf zêçî xo xo nîya çîle danîme xo, xo etînîme. Şono verê malî, vaş çîneno, ez qatix matix dana arê. Ewkê qican, yanî îdarê qican ma be qatix û malî me. Şima roşenê? Ez qatix cî roşena, o cî mal çî wê keno roşeno, sexlî danîme henî. Îdare henî kenî. Qatix şima senî roşenê? Ti reşana sûk, reşana Çolig ya jo yeno etya gêno? Wile milet êno gêno, Îstanbul ra ênê, Îzmîr ra ênê, Bîngol ra ênê, ênê pê peran herînenî ma jî danîme ci. Roşenîme pê qican xo rê danîme wendene. He. Yanî çiqa zehmetî bo ende reynî dewe de rocê şima weş derbas beno. Ma vacî şima daha rehet ê. Nê, nê, melmeket zaf çîlelî yo ama anca melmeket şîrin o. Ez melmeket ra hes kena. Mi ra gegene vanê to zaf şeher ra hes kena. Ez van wile şeher ra hes nêkena ama çîlê melmeketî esto. He, çîlê melmeketînî zaf o, gegene ti qican ra xeyre nêgêna, ceyran çin o, ulaşim çin o. Hele zimistanî zaf çetin o. Wile zimistan gerçekten zaf çetin o. Derdê ma cî zaf zêç o. Ma xo rê sa zaf zêç ê, xo sa îdarî mecbur çîle danîme xo. Şima zimistan nêşinê Çolig, ne? Nê, wile ez şona êna. Ez 18 serrî anî rew dirban ra. Ez 20 roce îta ra, 20 roce Bîngol de hetê qican a. Ez vana bira qicî biwanêne, nî çîlî nêvênêne. He, hîrê tenî qicî estê. Di kênê, ju lac o. Lac zewecî yo. O Bîngol de İş Bankası de xeyetîno, kêneke jî wendo, açık öğretim 2 yıllık cî wend. A nîşanlamiş bîya, emser xêr ser veyvê daye ma kenîme, heya na payîz. A şona Îstanbul. A na qicê jî wile şona mekteb, mecbur ez anc gek dime şorîne. Ma banî Bîngol de girotî sa, qican ma va xo rê qicî biwanên. Ma tenya manîme, yanî binê banan de ju ez, ju Riza manîno. Her hîrê kê manîne, her kê de mêrdû cênîye manînê. Kes tur nêmanîno. Etya dew de? Heya, dewe de. Ama amnanî ênê. Amnanî her kes êno, maşallah her kes kueran keno ya. He, zimistanî ama tewr kes çin o, va gojeno, vare varena, ma ênê verê kerî, ne der o, ne cîran o, ne kes o, ne kuy o. Ez amêne ver kerî, mi xo rê lornêne, mi vatêne, ne der o, ne cîran o, kes halê ma nêzano. Wele hênî bî. Dayê to va ez lornena, to va ez yena, o wext, wexta çî, hanî ez nêvînena, ez qehrîyena, lornena. Ti kelaman vana muheqeq, ne? Wile ez xo rê ama ver kerî, hênî puk o, serd o, vare vara, va êno, ne der o, ne cîran o. Mi xo rê jûye vate, mi va. Ka yo semedê ma, seba ma ke yo kilamek vace. Ma vengê to goşdarî bikerî. Koyê Karêrî, koyo berco, ax ne der o, ne cîran o, zimistan amo, vare varena, ax vayêno, cemedneno, lîlî lîlî dayî, lîlî lîlî wayî, ax lê dayê birîndarê. Koyê Wesir Babay mi ju duman o, ax ma ra çiqas yan o. Lîlî lîlî dayê, lîlî lîlî wayê, kes halê ma nêzano. Ne dewer o, ne cîran o, ax lê dayê birîndarê. Merheba to rê. Hı? Merheba to rê. Merhaba, başım gözüm üzerine. Ti seyîn ê, baş ê? Başım, Xwedê wa baş ke. Zazakî vaj, Zazakî. Ha, zonê ma vajî. Zonê ma vajî. Ha, Heq şima ra razî bo. Şima ke baş ê, ez baş a. Elhemdulîlah. Roj bi roj derbaz beno. Ma baş ê, sax be, Heq to ra razî bo. Ti, namê to çi yo, ma to bişnasne? Namê mi? Namê mi Alî yo. Alî. He ya. Apo Alî, ta se kenê etîya? He? Ti se kenê etîya, durum seyîn o? Ez îta xo rê baş kena, rêzberîye kena, ana xo rê vajî, qaytê îdarê xo bena. He, ti tena wê? Wela ez teyna wa. Kes çin yo? Estê. Ha Îzmir der ê. He. Sikir di tornî estê. Lajek esto. Ha Îzmir der ê. Extîyar a, teyna xo rê nê arazî rêzberîye kena, pê îdarê xo vênena. Baş kenê. Ey wekû bîn ti se kenê? Ma wekî bîn îş çin o. Çin yo, e? Nê, wele. Rojê to senî derbas beno? Wele rojê mi xo rê nîşena ro, vazena, reberê xo de yavaş yavaş xebetîna. Kena derbas bena, weqetê Heq Tealay, zaten yaşlî ya. Endî mi rê merg rind o. Nê, nê, ona mevace. Wele vana, merg rind o, Elî bo. Heq kemana mergî nêdo. Ma ameyme gere şime. Heq emro derg bido înşallah. Wele emro derg Heq Teala nêdo, ez extîyar endî bêro rame mi ro. Ma emro derg, ez îna teze pîrî ve pîvo ke canê, pîrî ve pîvo ke dîlberê. Ez îna teze bi pîvokim. Erê. Ez îna teze bi pîvoka. Erê, çantê to de çi esto? Wele çantê mi de qab û qacax o. Yiyecegê mi werdo xelesno, o qab û qacax o tal o, hond ke nan mendo. Ti gêna binî to. Nê, nê, mi persa yanî çi esto? To nan çi werd? Wele mi non û do werd, non û pendîr vî, zeytûne vî, mo werd. Ox, çi weş. Afiyet bo. Heq razî bo, teşekkür kena. Ka yo kelamêk ma rê vace, vengê to weş o. Ma kelam endî o vîye. Endî? He, wele nêzana de se kerîne. Vace, nîno vîrê to, vace ma rê. Qe nêno vîra mi. Ha. Wele Xizir bo. To verî se kerdê? Verî ma gencî bîme, aqilê ma ca de bî, şuna ma rinde bîye, ma têhete bî, ma çar biray bîme, ma pîya xebetîyêne, îdarê ma rind bî. Nika biray cîya bî, pêro şîyê, di tenî merdê, ez teyna menda. Ti teyna mendê, he? Ya. Wele merdê. Ti nika sera şinê? He? Ti nika sera şinê? A, nika şona doğru kê, şona de. Kê çaw? Kê nanu de de, Sütlüce köyü. Zazakî namê ya? Ha, namê xo nika Sütlüce. Zazakî, Zazakî. Zazakî vajî. Ha, Darebî. Darebî. He, ha, Kê to ewce, he? He, ya, Darebî araba. Şona Darebî. Baş, tamam apo, ma to zêde nêgêrin. To rê oxir bi. Eyvallah, Heq to ra zî razî bo. Temaşevan ma delalî, geyrayîşê ma êro Çewlîg de herêmê Karerî dewê Darabî de bî. Ma êro bî meymanê dewê Darabî. Ma mîyan dew de geyrey, dewe bi xwu zaf weşe bî, bi merdimanê xwu germ û bi xwezayê xwu ke zêde zêde weşe bî. Xwezayêka hema hêşînayî etîya esta. Her hetî ra nika amin o, henî germ û zêde estê. Etîya ma çik dî, etîya hema teze usar dest pê kerdo û bi hêşînayî xwu xweza zêde zêde weşe bî. Ma ê antî û ardî ser ekrananê şima. Ma êro bî meymanê dewê Darabî, heta dewêka bîne, heta warêko bîn, heta cêkêko bîn, bimanê xeyr û weşî de, xatirê şima.